Chini Dopha, hwni Dopha Bai Kaijakgo, bini Swng Swng batil ma khainai. Apa Swng aino Swng ma khainai. Ayah kai tinang hamlak sini. Tiprajwk selama lihat ada bunyi Dopha ni Borok Bai Kaijakgo ini. Elizabeth kalau nyon naik di, bom sekali video hamnya ke khaleka, komen hamnya like bunyi bosong ni Chwla Bai Kaijakgo ini. Hingga sini ha saka ni sini ha ni malik Bubagra bibi song, oino Chwla Bai Kaijakgo maka bong no tangwi komen khalaya, tangwi video senam beri layala. Ah, anak komen kere, o komen hamnya kanya ro, video senam ni senam labong nanti ibo. Swng norong no hwni hwni sasini sai kuno phano swng tabok sabui male tei tabok norong no swng onek no tei tubu jolisio jara sine Tiprajwk bwrwi rok Kuboi ni Dopha ni Borok Bai hamjakgo tei kaijak tongnai rong no swng belakhin tei sini video ni bekhang tei swng message kaham roi tongo borok no tei norong salkhakena chanai Kuboi ni Dopha ni Borok Bai ta hamjak di borong jeta sine Tiprajwk bwrwi no hamjama karon ke sine Tiprajwk bwrwi ni yago SD certificate tongo aboni facility nana bagise Kuboi ni Dopha ni Borok sine Tiprajwk bwrwi bai hamjage kaijage nongdong khanan bagai thang tongo o kogle swng barbar no sai tongo agi Robindro no kaisa kok sajak meeting o jara sine Tiprajwk bwrwi rok Kuboi ni Dopha ni Borok Bai hamjage te kajana thang tongo ke borni SD certificate direct cancel khai jana hwni o kogle swngbo salbrum te sine Tiprajwk lokorong phunugine khorang kichiginai sini channel ni theka swng update bo rui tongo omoni bagai tinini o video ke tabok social media belakhin te barling tongka bisibak sine Tiprajwk bwrwi rok Kuboi ni Dopha ni Borok Bai hamjage kaijak tonghake borni SD certificate cancel khairnani bagai okok bo swng belakhin te khorang tisao swng tangai okok sana naka hin tongba baksa sine Tiprajwk bwrwi rok thikno Kuboi ni Dopha ni Borok Bai kaijak thangni bat ya last paithakong ke suk shanti ke matongya kersin buloi so khijamar bo sungdugu Khoroksa Tiprajwk railgari o Kuboi ni Dopha ni Borok Bai sak tongthok tongoi tongkha aljago belakhin te lasi masisa abono tuino kaisa kongno sini thani option tongo nung jodi sini video nai tongo ke nung Kuboi ni Dopha ni Borok Bai hamjagi tongnani yang abo khainani bat khairedi kini ni bagai belainyo sanai tangi himale a Kuboi ni Dopha ni Borok bonono tora hamjakba nini sak khaikaba nini thani jeta SD certificate tongo aboni facility nana bagai se bonung bai nongdong khanan bagai thangtong last pathong ke nung bo saimangalak bonono bui togoi buthari paimeni abo nung bo saimangalak sungjo to saimono bisibak tabok sini Tiprajwk bwrwi rok Kuboi ni Dopha ni Borok rok hamjage tangai hamjage ke borong sini Tiprajwk bwrwi rok ni yago SD certificate facility mono abon bagai se Kuboi ni Dopha ni Borok sini Tiprajwk bwrwi bai hamjage kaijak loi yang last pathong ke kersin blui sogoi butar khijamar bo sunugu sungo jaga teuse kok repeat khapinai a je rail gari kaijak bwrwi bini mungtamo sungbo saimia tobeke bo Khoroksa Tiprajwk bo Kuboi ni Dopha ni Borok Bai hamjage jeta rail gari sak tongthok tongoi tongkha aboni tuino swng sini Tiprajwk lokorongno message rana musong jara sini Tiprajwk bwrwi rok bo pakphono omahai tomui sitra choritro sitrang tonghoke norong omahai samungrungno bat kherni nengteng jate buma bufani kok khanai tonglite lekhapora thamke focus khaini bagai bono swng sini channel ni theka norongno update rana musongu hediba ani baidolte taramana sondorong jotono buji makana lekha koyo notice norong sini kongno busima ekhongke ke description box o sini Instagram ni link jak anything norong sono follow khaini swnglai kam hamya kok samiro hediba okay fine ke tinini teksa next news like thangla salo Khoroksa Tiprajwk bwrwi bini Facebook o kaisa video upload khairaka botangai ajakgo sini Bubagra ni family ni tei kok sanan nangkha abo norong sini video ni bekhang tei clear babe sai manai jore norong o video no kat khaike norong buji galak video no full mani yaglo norong comment o kam hamia sidi singo ja kemno kam hamia sanan thangya sing je video sramani region ka ke bisibak sini Tiprajwk bwrwi rok Kuboi ni Dopha ni Borok Bai kaijak hediba ke o jaga o Tiprajwk bwrwi ni kok ka ke thikno Tiprajwk bwrwi rok Kuboi ni Dopha ni Borok Bai kaijak ka ke borno ke bahake norong rules expose bahake khuk sitrabe kutugiman yango sini Maya Gwnak Bubagra ni bini basong he kabo borni family o Kuboi ni Dopha ni Borok Bai kaijak tongmani abo ke norong nugera abo ke tangi norong kutugma ete Bubagra ni family o norong omah ke kaijak mani omah hai kok sana ke norong ni thani okat kere hai kere nine
belakang te sai tomoro bo sungnugu ke ani baidol te dara mala songnong le tam wansok ke abono tele sini thani mungsa bo option keri nong le tam sana musung jeta sini buagra ni family bini bai songrok kubuni Dopha ni Borok Bai hamjakgo Khai Jak tongmani abono tele nong tam sana musung nong comment khasana tabok di omosini kogya o Tiprajwk bwrwi jeta bini Facebook ni thaka je update ruwe kok samani omosa sung merono sawi tong hediba ani baidol te dara mala song jori sendrong o video ni clip nane musung ke naidi jori sendrong o video no saja tongke like te share khadi joto Tiprasa arno o video soginang teng Tiprasa aiglok teng sini Tiprajwk bwrwi rok jodi no oino bosongni Chwla Bai Kaijakha hingke swng joto joli jaklayo Tiprasa chwla rok bo jol jaklayo bwrwi rok bo jol jaklayo Tiprasa chwla maliya da buini Dopha ni Borok Bai Kaijakgo hwni Elizabeth kolonyon naidi bomsika bini video hamya ke khaileka comment hamya relaika buini bosongni Chwla Bai Kaijakgo hwni hingke sini ha saka ni sini ha ni malik Bubagra bibi song oino jat Bai Kaijakgo bai makha bongno khoi tangai comment khailaya tangai videos na bwrwi layala